Үммүт үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэри үлэтин саҕалыыр бу үтүө сарсыарда барыгытын үөрэ-көтө уруйдуу айхаллыы көрсөбүн мин ытааччы Даайа Барашкова. Бүгүн ахсынньы 23 күнэ, нэдиэлэбит күнэ аан күн буолар. Саҥа бу сылы түмүктүүр нэдиэлэ саҕаламмытынан күндү көрөөччүлэрбит, бу нэдиэлэбит, сэттиэлэбит үөрүү-көтүүр аргыстаах уонна ситиһии көтөллөөх ааһыахтын. Дьэ, оттон бу сыл устата эһиги торумнаабыккытын, сылгытын соруккутун хайаан даҕаны ситиспит буолуохтааххыт диэн эрэнэбин. Оттон өрөспүүбүлүкэбитигэр бу сылы түмүктүүр араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук бөрөбүллэргэ чемпионнар бааллара эмиэ үрдүк таһымҥа ыытылынна. Сыл бастыҥ спортсменнарын ааттарын биллибит уонна оттон үрдээх үрдүк таһымҥа тренердары бу чиэстээһин, наҕараадалааһын ыытылынна. Уонна оттон бүгүҥҥү буоларын да курдук, бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар интэриэһинэй кэпсэтиилэр баар буолуохтара, биир дэлээхтэр бэлэмнээбит материалларын көрдөрүөхпүт. Онон үүттээх чэйгитин куттун, күөх экран тула түмсүн, телевизоргитин улаатыннарын уонна бу үтүө сырданы биһигиннин бииргэ тэҥҥэ көрсүн. Оттон уонна бүгүн туох күнэ бэлиэтэнэр эбит диир буоллахха, Бүгүн киһи сырдыгын күнэ бэлиэтэнэр эбит. Ол эбэтэр ханнык да итэҕэлгэ, сыаркапка кыттыспатах дьон бу күн өйүн, аһыныыны, киһилии быһыыны, инникигэ эрэли өрө тутан бэлиэтиир күннэрэ буолар. Итиэннэ ороһооспону бэлиэтээбэт дьоҥҥо анаан бастаан тэриллибит эбит диэн суруйаллар. Онон сүрдээх үчүгэй күн, киһи сырдыгын күнэ. Онон сырдыгынан эрэ сыдьаайыах, саҥа күҥҥэ үөрүөх, үрүҥ күҥҥэ махталлаах буолуох. Оннуттан инньэ диэн тураммыт, эфирбитин дьаһалгыыбыт. Билигин күн-дьыл туругун билиһиннэрэбин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 23 кыраадыс тымныы, Күнүһүн 31 кыраадыс тымныйыаҕа. Илин эҥэргэ сарсыарда өттүгэр 32 кыраадыс, күнүһүн 31 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 21 кыраадыс тымныы, күнүһүн 18 кыраадыс тымныйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 21 кыраадыс тымныы, күнүһүн 21 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 28 градус тымныы, күнүһүн 26 градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга бу сарсыарда 21 градус, оттон күнүһүн 22 градус тымныы. Халыман дигири улуустарга сарсыарда өттүгэр 35 градус, күнүһүн 34 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга сарсыарда өттүгэр 25 градус, оттон күнүһүн 22 градус тымныы буолар. Хотугулуу-арҕаа улуустарга Бүгүн сарсыарда 26 градус тымныы, оттон күнүһүн 24 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар бу сарсыарда 6 чааска 29 градус тымныы, салгын баттааһына 701 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илиҥҥи сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэҕэ тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 25-27 градуска тэҥнэһэр тымныы буолара күүтүллэр. Дьэ, наһаа үчүгэй дитон ити курдук бу ахсынньыга билигин сылаас күннэр тураллара үөрдэллэр. Оттон үүммүт күн үтүө эрэ сонунунан толору буолуохтун, республика сүрүн сонуннарын салгыы болҕойуоҕуҥ. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Саха сиригэр сыыппараҕа тэҥэ суох буолууну туоратыы федеральнай бырайыак олоххо киириитин уочараттаах түһүмэҕэ түмүктэнэн эрэр. Бырайыак итинэн республика үрдүнэн түргэн скоростаах мобильнай сибээс 13 станцията тутулунна. Ол курдук 4G ситим Абый, Амма, Эдьигээн, Кэбээйи, Муома, Нам, Ньурба, Өлүөхүмэ уонна Орто Халыма 13 ыраах сытар нэһилиэнньэлээх пууннарыгар киирдэ. Санаттахха, нэһилиэнньэлээх пууннарга түргэн сибээһи киллэрии куоластааһын түмүгүнэн быһаарыллар. Манна сорох станциялар оптоволоконнай ситимҥэ холбоноллор, сорохтор спутниковай технология көмөтүнэн үлэлииллэр. Таатта суолу тутааччылара быйыл тоҕуон сыллаах бэлиэ кэрдиис кэмнэрэ. Бу күннэргэ федеральнай программаннан Уолба, Булуҥ өрөспүүбүлүкэ таһымнаах суолга үлэ түмүктэннэ. Куттал суох хаачыстыбалаах суоллар федеральнай национальнай программа иитинэн кэнники 5 сылга Ытык Күөл, Харбалаах, Чычымах уонна Уолба, Булуҥ өрөспүүбүлүкэ таһымнаах суолларга сүҥкэн үлэ барда. Ойуур баһаардара ол содулуттан үөскээбит күчүмэҕэйдэр былырыыҥҥы уһун кэмнээх ардахтар ыытыллыбыт үлэни харгыстааталлар да, суол туруу үлэһиттэрэ ылыммыт соруктарын кэмигэр уонна хаачыстыбалаахтык туттардылар. Уопсайа холбоон бу икки кэрчиккэ 105 километр суол оҥоһулунна. 5 сыл тухары Алтон киһилээх бригада ыһылай үлэлээтэ. Онно быһаҕалаан оттохха чодунча техника, самосваллар, эскаватордар, бульдозердар, грейдер, каток ити барыта постоянно үлэлиир техникалар. Бу насып диэн большой уһук суол этэ. Билигин былаана насып среднем тоҕуһунан тымытырдаах үрдүктээх диэн буолар. Онно хас учаастак аайы хүббэттэн тахалыы турба ыһылайыр муннанна. Ньурбатааҕы ветеринарнай управление республикаҕа соҕотох цифровой рентген аппараттанна. Хас эмэ сылы быһа туруорсан, үлэлэһэн Ньурбатааҕы ветеринария управлениета рентген аппараты үлэлэтэргэ лицензия ылбыт. Бу аппарат сүрүн уратыта диэн дьоҕуһа буолар, бэтэринээрдэр ханна баҕар тиийэн рентгеҥҥэ түһэриэхтэрин сөп. Саҥа оборудование номнуо үлэлээн хас да дьиэ кыылыгар көмөҕө кэллэ. Улууска маннык аппарат кэлэн бэтэринээрдэрдээҕэр ордук дьиэ кыылын иитээччилэр үөрдүлэр. Миэхэ иһин бир кэлбит кыыллар мин клинический осмотр курдук оҥоробун бастаан тас, тас көрүҥүн, туоҕун иҥин уонна туох эрэ улаханнык хайаабыт буоллаҕына ветеринардары кытта иһин бир ыкса эбэстээх этэн хайаан биэрэбин. Ону хороҕор били кыайан биллибэккэ хаалбыт ыарыыларга игин бу маннык рентген кабинет арыллыбыта олус туһалаах дии потому что иһин бир тас өттүттэн били хайаабатаҕы маннык ис өттүнү олох түргэнник үчүгэй точный диагноз туруоралларыгар олох үчүгэй аппарат кэлбиттэн үөрэн олохторобун. Сэттэ сыллаах уустук үлэ түмүктэннэ. Киин куоракка Уотту удьуор утума Протопоповтар аҕа уустара диэн кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Кинигэни архыып докумуоннарыгар уонна үгүс чахчыларга олоҕуран ХИФУ доцена, культурология наукатын кандидата Семен Протопопов Арчын Уотту хомуйан таһаарда. Манна Орто Бүлүү улууһун Протопоповтар аҕа уустарын өбүгэ саҕанааҕы уонна билиҥҥи олохторо суруллар. Бу аҕа ууһуттан республика биллэр дьоно суруналыыс Нина Протопопова, социалистическай үлэ дьоруойа Петр Протопопов, республика бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччынан үлэлээбит Климент Корякин, от охсуутугар Саха сирэ Арассыыйа аан дойду таһымнаах күрэстэр муҥутуур кыайыылааҕа Александр Протопопов ууһаан-тэнийэн тахсыбыттара. Майа сэлиэнньэтин дьаһалтата үтүө үгэскэ кубулутан сыллата үтүө санаа харыйата аахсыйаны тэрийэн ыытар. Быйылгы сылга улуус тэрилтэлэрэ, олохтоохтор, биирдиилээн дьон, ыччаттар көхтөөхтүк кыттаннар, минньигэс бэлэхтэри анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын дьиэ кэргэттэрин оҕолоругар уонна элбэх оҕолоох ыалларга Саҥа дьыл бырааһынньыгын көрсө туттарыахтара. Киин балыыһаттан уопсайа 15 салаа, ону таһынан Аллараа Бэстээх, Төҥүлү, Хаптаҕай врачебнай амбулаториятын сиэстэрэлэрэ кэлэннэр, оҕолорго бэлэхтэри ууннулар. Баларга чыстыбараларыгар эмиэ үчүгэйдик маны акырыкка хоруйдулар. Балары иһигэр суруктаахтар. Аха баҕа ханааларын онно баҕаран тураннар. Онно үчүгэйдик барыларыгар дьиэ кэргэҥҥэ бу биһиги ыарахан олохпутугар да хаата кыра даҕаны бу оҕолорго минньигэс астары, бэлэхтэри ууннубут уонна сорохторго булабыннык именной подароктар бу ааттарын-суолларын ыйан тураммыт оҥордубут. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. Үмүт үтүө сарсыарданын күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрө сэргии олороҕут. Студияҕа нүөмэрбит уларыйбат 894 219 22 62. Бу нүөмэрбитигэр сарсыардааҥҥы сонуннаргытын, ыытыаххытын сөп хаартыскалаан ыыттаххытына өссө үчүгэй тиийэн кэллэ даҕаны маны көрөн, ааҕан тиэрдиэҕим. Оттон үүммүт күммүт үтүөнэн эрэ түстээтин, манна биһиэхэҕэ күммүтүн торумнуурбутугар хоустарбыт көмөлөрө туһалаах булааччы, онон билигин хоустар сүбэлэрин истиэҕин. Хой, бүгүн эйигин таһаарыылаах, киириилээх-тахсыылаах күн кэтэһэр, онуоха бэйэҥ сэрэйэн көрөр дьоҕургун хото туһан, ол иһин сөптөөх хардыыны оҥороргор туһалыа, дьону кытта алтыһарга киэҥ-холку, аһаҕас буоларга кыһалын. Оҕус, бэйэҕит толору эрэллээх, холку, киэҥ көҕүстээх буол. Ыарахаттар үөскээтэхтэрин ыксаама ыгылыйыма, эн уна аһарарга толору бэлэмнээххин. Үлэҥ таһаарыылаах буоларын, бары хамсаныыларыҥ табыллалларын туһугар сынньалаҥҥа, күүскэр-уоххар болҕомто уураргын умнума. Игирэлэр, бүгүн эн тылыҥ ордук ылыннарыылаах уонна итэҕэтиилээх буолуоҕа онон өр кэмҥэ ылсыбатах эбэтэр саҕалаабатах дьыалаҕар түһүнэн кэбис. Онуоха чугас дьонуҥ, биир идэлээхтэриҥ өйөбүллэриҥ билиэҥ. Күн бастакы аҥаарыгар кэккэ уустуктары үөскүөхтэрин сөп ураты болҕомтолоох буол. Араак. Бүгүн бэйэҥ сылгын ситиһэр туһугар былааннаргын уларытарга күһэллиэҥ. Сонун толкуйдарга, саҥа саҕалааһыннарга аһаҕас буол, үлэҕэ-хамнаска эбэтэр тус олоххо үөскээбит тыҥааһыннаах балаһыанньаттан тахсарга дьоһуннаах, холку буоларыҥ наада диэн сулустар сүбэлииллэр. Хахай. Бэйэҥ дьоҕургун, сатабылгын билинэр уонна сатаан туһанар эрэ буоллаххына ситиһии кэлэрин умнума. Чугас дьоҥҥор, дьиэ кэргэҥҥэр болҕомтоҕун ууран, кыһамньыгын көрдөрөргө кыһалын. Кыыс, бэйэҥ дьайыыларгын, хамсаныыларгын ырытан, ырыҥалаан көрөрүҥ наада. Күннээҕи дьыалаларгын ситиһэргэ бэл соччо суолтата суох дии саныыр түгэннэргэр болҕомтолоох буоларыҥ ирдэнэр, соһуччу уларыйыыларга бэлэм буол. Ыйааһын. Күнүҥ таһаарыылаах буоларыгар туруоруммут сылгын ситиһэргэр күҥҥүн-дьылгын аттарарыҥ, чопчу былааннанарыҥ наада. Үлэҕэ-хамнаска үөрүүлээх сонун бары өттүнэн табыллыы кэтэһэр. Чугас дьоҥҥор болҕомто ууран санааларын көтөҕөргүн, үөрдэргин умнума. Скорпион. Бүгүҥҥү күн эйигиттэн чуолкай хамсаныылары, эрэллээх хардыылары ирдиир. Оччотугар туруоруммут сылгын ситиһэргэр, үлэҥ таһаарыылаах, кыайыылаах буоларыгар олус судургу буолуоҕа. Күннээҕинэн муҥурдаммакка, киэҥ далааһыннаахтык толкуйдууруҥ наада. Охчут. Үгүс дьыаланы тэҥинэн ылсыбакка, чопчу бииргэ болҕомтоҕун уурарыҥ ирдэнэр. Дьылабыай кэпсэтиини ыытарга, бырайыактары дьүүллэһэргэ, сыл-сорук туруорунарга табыгастаах күн. Үлэ-хамнас, кэлии-барыы быыһыгар чугас дьоҥҥор эмиэ болҕомто уураргын умнума. Чубуку, бүгүн сыыспат наадатыгар быһаарыныы ылыныах иннинэ үчүгэйдик толкуйдаа, ырытан ырыҥалаан көр. Ситиһии кэлэрэ үгүс бириэмэни эрэйэр, онон тулуурдаах, дьулуурдаах буоларыҥ ирдэнэр. Биир идэлээхтэргиттэн, доҕотторгуттан сүбэлэтиэххин сөп, кинилэр эйиэхэ мэлдьи бигэ тирэх, өйөбүл буолуохтара. Күрүлгэн Соһуччу уларыйыылартан иҥнибэккэ, бэйэҥ былааннаабыккыттан халбарыйбатыҥ, санааҕын уларыппатыҥ ордук. Үп-харчы боппуруоһа ураты болҕомтону эрэйэр, үгүһү элбэҕи атыылаһыма. Дьону кытта сыһыаҥҥа дьоһуннаах буол. Балыктар. Күнүҥ таһаарыылаах буоларыгар сэниэҕин харыстыырга, үлэни уонна сынньалаҥы дьүөрэлиириҥ наада. Күннээҕи дьыалалартан аралдьыйан сынньанарга, сөбүлүүр дьарыккар болҕомто уурарга кыһалын. Кинини көрөөччүлэрбит оттон билигин төрөппүттэр саҥа дьыллааҥы бэлэх көрдөнөр.